Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Summa ata ala qaumin turdahu ru'usuhum kullama rudikhat adat kama kanat wa la yafturu anhum min dhalika syai'un. Faqala ya Jibrilu man haula? Qala haula alladhina tatataqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubati. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yusrahuna kama tusrahul ibil wal ghanam wa ya'kuluna ad-dhari'a waz-zaquma wa rabba jahannama wa hijarataha. Faqala man haula ya Jibril? Qala haula alladhina la yu'adduna sadaqati amwalihim wa ma zalamahumullahu syai'a. Alhamdulillah, kita masih bisa hari ini untuk meneruskan lagi menyambung pengajian kita tentang kisah apa-apa yang disaksikan, dilihat, ditemui oleh Rasulullah SAW di waktu perjalanan Isra beliau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Nah, kita ulang sedikit. Yang pertama itu disebutkan Sidin melihat ada jin ifrit mengejar. Nah, lalu dilajari oleh malaikat Jibril bacaan. Nang isinya bacaan itu adalah berlindung, minta perlindungan kepada Allah daripada bahaya yang didatangkan daripada jin tadi. Nah, lalu dengan bacaan itu, dengan perlindungan itu, maka tersungkurlah, jatuhlah jin ifrit itu tadi. Itu pelajarannya lawan kita, bahwasanya syaitan, itu itulah karena syaitan itu anaknya jin, anaknya iblis. Iblis itu daripada jin juga. Nah, jadi maksudnya yang terutama itu syaitan tadi, iblis, syaitan dan jin-jin kafir itu selalu berusaha untuk menghalang-halangi kita dalam rangka mendekatkan diri kita kepada Allah. Nah, dengan segala macam cara. Lalu kita terus minta perlindungan juga kepada Allah. Nah, karena Allah melindungi kita. Nah, lalu yang kedua dilihat oleh Rasulullah di tengah jalan itu adalah mencium bau harum. Ya Allah, mencium bau harum. Nah, di situ adalah pakuburan daripada tukang sisir anak Fir'aun. Kuburan tapi sakaluargaan. Jadi lawan nang laki, lawan nang anak-anaknya dikuburkan di dalam satu lubang. Nah, itu pelajarannya yang terutama adalah kayak itulah keadaan orang-orang yang mati fi sabilillah. Mati di dalam mempertahankan agama, membela agama. Dan kita disuruh kayak itu juga. Artinya kan ada mesti yang harus mati kayak itu, Bang. Nah, tetapi maksudnya adalah bahwasanya awak kita ini dan roh kita ini memang tujuannya gesan agama. Nah, jadi menang masih hidup itu kayak itu tenaga kita, pikiran kita, waktu kita arahkan, kita gunakan sebanyak-banyaknya gesan agama Allah. Nah, lalu kaina mulai di dalam kubur sudah nyaman. Mulai di dalam kubur. Itu kan jelas saja sudah bau harum kaciuman tuh, kira-kira tuh di dalam kuburnya tuh surga, lubang neraka. Itu kabun surga. Jadi nang dicium Nabi tadi adalah bau kabun surga. Kemudian nang ketiga, apalagi nang dilihat Nabi, orang nang bakabun sekali bertanam
langsung tumbuh, langsung berbuah, berdiputik, keluar pulang buahnya, terus menerus kada habis-habisnya. Itu gambaran pulang orang yang menggunakan hartanya di jalan Allah. Jadi kalau yang pertama tadi awaknya digunakan di jalan Allah, yang kedua ini hartanya digunakan di jalan Allah. Itu balasan daripada Allah Ta'ala, pahala yang akan didapatkan karena di dalam kubur terus mengalir. Nah, jadi gandaannya kada dihitung-hitung lagi. Ketika turun ayat masalul ladzina yunfiquna innal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'an sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Turun ayat itu pahamannya orang yang menggunakan hartanya di jalan Allah ini adalah seperti orang yang menanam sabiji pohon, sabiji lalu tumbuh menjadi pohon. Nah, pohon itu mengeluarkan 11 tangkai. Apa? 10 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai 7. Jadi satu biji tadi tumbuh dari batang itu keluar 7 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai itu 100 biji. Jadi gambarannya adalah 700. Asalnya sabiji aja menjadi 700 biji. Nah, lalu Nabi berdoa. Nah, ini lah Nabi berdoa. Allahumma zid li ummati. Allahumma zid li ummati, ujar Nabi, ya Allah tambah ya kan. Yang itu Nabi kita gasan siapa minta tambah ya kan, kada gasan sidin panggasan li ummati, gasan umat ulun. Padahal banyak benar sudah tuh 1.700 itu banyak benar. Tapi Nabi nang sayang benar lawan kita. Tadi ditawarakan lagi lawan Allah, ya Allah tambah ya kan pang. Jangan 700 saja. Nah, lalu diturunkan Allah Ta'ala ayat nang wa may yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu mudha'afan katsiran. Barang siapa menghutangi Allah Ta'ala, jadi modelnya kayak Allah Ta'ala berhutang. Dan hutang nang berbunga. Jadi boleh kita berhutang nang berbunga cuma lawan Allah. Wayurbi, Allah Ta'ala wayurbi itu riba, kata-kata wayurbi sedekah. Allah Ta'ala kalau kita bersedekah itu ujar Tuhan, kamu tuh mau hutangnya aku, kayaknya aku bayari lawan bunga-bunganya. Bunganya apa? Mudha'afatan katsiratan, kada berhitung lagi lebih dari 700. Terserah Tuhan aja mana bayar daripada 700 berapa? Bisa 7.000, bisa 70.000, terserah Allah. Jadi hanya senang Nabi kita sudah kayak itu. Jadi berapa buting sudah nang dilihat Nabi tadi? 3 lah. 3, 4 kan? Pertama ada Jennifer, nang kedua Siti Masita, nang ketiga orang nangba Bakabon. Kemudian yang keempat orang nama kabon dulu ya Allah, Siti Masita yang ketiga itu. Kemudian yang keempat ya kita baca hari ini halaman 10 kalau diulang. Suma ta'ala qaumin, kemudian datang atas satu kaum. Artinya Nabi terus berjalan gerak lalu melewati satu kaum ulang di situ. Artinya banyak orangnya. Dan di situ Nabi melihat turdahu ru'usuhum. Itu kaum tadi sedang dicatuki orang kepalanya. Nah, ini nang sakit. Kepalanya maka dicatuk lawan batu. Kira-kira apa bila dicatuk lawan batu? Batunya nang pecah, kepalanya lah. Kepalanya benar. Kada usah berpikir benar biar itu menjawabnya. Kullama rubihat, setiap pecah kepalanya adat kama kanat. Lalu imannya pecah, berbulik pulang kayak asal, baik pulang. Imbanya sudah berbulik artinya apa? Dicatok pulang,
langsung bebaya baik lah. Nilainya baik, tabulik kayak langsung dicatok dipacah pulang. Pacah, hambur-hambur pulang, besusun pulang. Nilainya sudah sampurna, langsung dicatok pulang. La wala yafturu anhum min dzalika syai', tidak diakhirkan, tiada ditunda sama sekali, langsung bebaya sampurna tadi tabulik dipacah pulang. Nah, ini sakit benernya dan terus menerus kayak itu. Nah, sampai artinya Nabi lewat sudah tuh kada demelnya kalau ada istirahat atau berapa kali dibatasi kada terus menerus. Itu gambaran itu di dalam kubur, artinya tuh dan seterusnya kayak di neraka. Nauzubillah. Lalu Nabi bertakun, faqala ya Jibril man haula, maka berkata Rasulullah, wahai Jibril, siapa orang itu? Qala haula'i, mereka itu alladzina, adalah orang-orang yang tatasaqalu, merasa berat, ru'usuhum, kepala mereka, anis salatil maktubah, daripada sembahyang fardu nang 5. Padahal sembahyang fardu nang 5 belum diwajibkan lagi. Kainane di atas langit ternyar diwajibkan kan. Cuma sudah dipadahkan berdahulu di tengah jalan. Bahwa cagar kena ada diwajibkan sembahyang fardu, dan kena ada di antara umat Nabi nang merasa berat benar manggawi sembahyang fardu itu. Lalu kena mereka itu disiksa. Jadi sudah dipadahkan berdahulu. Jadi maksudnya kita tahu supaya kita jangan termasuk nang di situ. Jangan termasuk nang tatasaqalu ru'usuhum anis sholatil maktubah. Berat kepala mereka. Sabarut bener bela urusan nah. Jaka waktu gerabah itu bapuat kayak nang sapikol kepala. Nang kada kau bapuat bila hendak sembahyang. Amun di kiau makanan berdeda seringan kepala. Atau berduduk kayak saja takana berduduk nih lalu sampai waktu sembahyang berat benar kepala. Jadi asal kada kau berdiri dari pang lah. Bila urusan nang lain ringan aja itu menunjukkan gede napakah maka kulir benar sembahyang. Jadi maksudnya tuh jangan dirasakan, jangan dirasakan. Di sini pun maksudnya lo bukan sekadar beratnya benar aja kada, tetapi nang dikehendaki, nang dimaksud itu meninggalkannya itu nang pertama kalau ada digawe karena berat tadi kada digawe, atau nang kedua lalu ditunda-tunda kaina nya berat tadi lalu sampai keluar waktu hanya tagawe. Jadi nang dua macam itu toh nang jangan sampai terjadi. Jadi nang kisah dipukule sampai pecah kepalanya, nah itu nang merasa berat kah? Kayak itu aja kah? Ada berat, tetapi maksudnya sampai meninggalkan. Amunnya tagawi aja dikarase, kada pang itu. Cuma aturannya kayak itu. Kita ini jangan sampai berat salawatan. Jadi wajarlah berat permulaan satu matumat saja berat itu diusahakan kayak apa supaya ampih berat. Supaya merasa ringan sembahyang, merasa rame kayak itu sembahyang, semangat sembahyang. Nah itu ciri orang beriman nang sampurna tuh, karena disebutkan di dalam Al-Qur'an itu nang terus menerus saumuran mikulir haji sembahyang kada derajatnya. Itu sifat orang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila mereka berdiri untuk sembahyang, maka mereka berdiri dengan sangat malas. Kulir benar sembahyang. Sampai Tuhan magun haja kayak itu tuh, wah apa rajinnya. Jadi walau misal tagawi juga tah. Jadi ini artinya mesti diusahakan makalahan supaya sembahyang itu kita rajin. Jadi memang sembahyang itu berat kayak itu tah. Memang berat sembahyang itu. Cuma tadi jangan dirasakan. Allah Ta'ala sendiri memandangkan wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jadi memang sembahyang itu berat. Nah lalu nang penting dapat ada ilmunya kayak apa caranya yuk. Nah ini kalau ilmu atau nang gunanya kita menuntut ilmu atau mencari nang kayak ini nih. Kayak apa supaya kita nih rajin. Ya bisa aja gawian itu berat, tetapi semangat benar. Apa misalnya nang berat tuh apa ya? Menabas, berat lah menabas lah.
Ada halaman orangnya orang sugih nih, luas halamannya. Berapa? Saburungan. Ini kada luas benar saburungan saja. Ya luas saja Bang, lumayan lah saburungan. Artinya 17 meter kali 17 meter. Suruhnya kita menabes bersih hijaunya di rumput deh, sampai bersih, sampai ke akar-akarnya, makalahan dicabut. Ada orang nang hakon berdedes manggawi rajin benar, semangat benar. Kenapa nah? Upahnya larang benar. Berapakah kada tahu juga, punya upahnya larang benar. Jadi itu contohnya dada bisa aja. Jadi sambil mencabuti rumput tadi sambil betuhoy. Napa maka pinarami benar maka gawian berat. Inya kada tapandang ini lagi, tapandang upahnya nang saling banyakan lalu ini terasa ringan. Nah itu misal benar aja tuh. Jadi kita jangan kadanya kawopang nang berat tetap aja berat, kadanya mau ringan bisa. Nang berat itu menjadi terasa ringan karena sebenarnya berat itu pun cuma perasaan benar aja. Coba misal tambah yang 2 rakaat, berapa titik paluh keluar? Ada satu titik-titik, apalagi musim dingin, subuh, untuk mandi pulang, mandi junub, dingin benar, sampai yang 2 rakaat, satu titik paluh kada keluar. Tapi gawir nang lain, menabes tadi tah saburungan, kada kaituhan lagi, bertetangah cangkir lebih. Jadi sebujurnya gawirnya kada ringan nang rasa berat itu rasa perasaan bener aja berat lawan nafsu berat. Nah jadi tinggal kayak apa atasi supaya nafsu ini jadi ringan. Kalau kita nih ambil kalau nang di Quran tadi tuh sebujurnya Tuhan sudah memadahkan salah satu solusinya. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Nah, orang-orang yang khusyuk itu kada merasa berat lagi. Itu artinya sabuting itu jawaban usahakan supaya sambahyang kita itu khusyuk. Nah, cuma ini kena panjang pulang pelajaran nanti. Dan saat sudah itu dibicarakan kalau kada salah kamarian Jumat itu sudah pembicaraan tentang itu nah. Dan pas kita membaca Ihya itu pembicaraan masalah sambahyang baik nang zahirnya, nang batinnya, termasuk situ dibicarakan tentang khusyuk, tentang hudur. Cuma kalau kita nelah pulang kembali kepada ilmu nang ditinggali guru kita nah. Guru kita itu malah jari kita ini ngarani sih jalan kita ini jalan apa ngarannya? Jalan mahabbah. Itu nah. Ketika dasar kita itu adalah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, maka itu salah satu pembangkit yang luar biasa untuk meringankan, menggemarakan, bahkan bukan hanya ringan tetapi bersemangat mengerjakan sembahyang. Nah, jadi kadang-kadang ketika kita ini kada tahu urus ya, amun orang bujur cinta, kayak itu tadinya mesti semangat kena. Cuma paham dahulu ilmunya atau paham lebihnya telah. Cuma salah satunya kita jalan yang jaka kayak kita tadi sudah digarisakan guru kita atau kita jalan situ aja, tinggal kita bujurakan jalan kita di situ atau karena akan terasa mudah. Yang pertama dahulu lah yang perlu kita ketahui bahwa Nabi kita itu hobi sidin. Hobi sambahyang tuh hobi. Nah, jadi berat lah hobi kadanya Bang. Kayak orang tuh hobi main bal. 2 kali 45 menit. 90 menit, tengah 2 jam. Itu kan namanya asa kekurangan aja lagi sebelumnya pemanasannya bertetangah jam juga. Imba tuntung sudah peluit panjang ya maupun aja lagi bersisi pakan pulang. Artinya menawar aja lagi itu karamiannya apa yang ngaran hobi tadi Bang? Hobi. Nyakanya kau seharian sama lamanan nyipak bal aja nya hobinya main bal tadi. Nah itu misal hobi kenapa kalau lagi bedendam. Nya hobi tadi Pak. Berapa kali tarabah kasipak delangan, buat pulang, kasipak delangan, buat pulang.
hobi. Nah, Nabi kita itu ujar Nabi waju'ilat qurratu aini fis shalah. Dijadikan penyejuk hatiku, penyejuk mataku itu berada di dalam sembahyang. Kenapa maka kayak itu Nabi? Karena Nabi itu kan kekasih Allah, sidin cinta lawan Allah, nomor satu orang yang paling cinta atau orang yang paling besar cintanya kepada Allah itu adalah Rasulullah. Nang lain orang-orang beriman walau nabi-nabi walau malaikat sekalipun berarti cinta aja kepada Allah, tetapi kadang nang kawa menyamai ganalnya cinta Rasulullah kepada Allah. Kemudian kebalikannya pulang, makhluk nang paling dicintai Allah yaitu Rasulullah. Nah, jadi dasarnya itu tadi cinta antara Nabi lawan Allah atau Allah mencintai Nabi, Nabi mencintai Allah. Nah, sembahyang itu adalah masanya, waktunya antara kekasih dengan kekasih saling berbisik-bisik. Kayak itu tenang jadi Nabi. Makanya bukan sembahyangnya sabujurannya nang hobinya atau hobi sembahyang, tetapi bukan karena sembahyangnya, karena ada sesuatu di dalam sembahyang. Jadi makanya ujar ulama itu kalau kita perhatikan ujar hadisnya tah bunyinya kata-katanya waju'ilat qurratu aini fis sholati. Di dalam kata-kata fi-nya tah waju'ilat qurratu aini fis sholati. Seandainya sambahyangnya, diri sambahyangnya itu nang dikatujui Nabi, niscaya bunyi hadisnya itu waju'ilat qurratu aini as-sholata. Dijadikan hobiku sembahyang, tetapi kada dijadikan hobiku penyejuk mataku, kesenangan hatiku fis sholat di dalam sembahyang, artinya berada di dalam sembahyang. Jadi sembahyang itu wadahnya. Di dalamnya situ nah ada sesuatu yang sangat menyenangkan hatiku. Nah kayak itu maksudnya. Jadi nampak yang paling menyenangkan kekasih kada lain bertemu dengan kekasihnya. Jadi makna ini barang sabutin dulu pelajaran kita tah bahwa sembahyang itu sebenarnya adalah tempat bertemu antara kekasih dengan kekasih. Itu aja dulu sabutin tah. Dan tinggal supaya kita merasakan nikmat, merasakan gembira tadi tinggal kita tingkatkan cinta kita lawan Allah ini. Nah, supaya kita lebih mencintai Allah. Kayak apa jalannya supaya meningkat cinta kita kepada Allah? Ya, di antaranya ingat-ingatakan nikmat Allah nang banyak benar lawan kita nih. Tuhan sayang benar lawan kita, diberinya nikmat selalu banyak kita. Wa in ta'udu nikmat Allah la tuhsuha. Dan kemudian jadi yang pertama kita cinta kepada Allah, ditingkatkan kita usahakan. Yang kedua cinta kepada Rasulullah. Kayak contohnya mahabbah tadi bang. Jauh ini menghadap Allah. Ini hobinya Rasulullah. Jadi aman sudah nang dua itu makanya di dalam sembahyang itu nang dipandiri sabujurannya di dalam sembahyang itu berdua itu aja nang kita pandiri Allah lawan Rasulullah. Memandiri Rasulullah itu yaitu assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Amun lawan nang lain kada boleh kecuali panutupnya benarnya tadi assalamualaikum warahmatullah salajur keluar sembahyangnya. Jadi isinya itu tadi lawan kekasih aja, lawan Allah, lawan Rasulullah, orang yang paling kita cintai. Ada seseorang lah, cuma ulun gak diingat ngarannya, seseorang sahabat. Nang balapor lawan Nabi itu balapor lawan Nabi kita. Muanya pucat, awaknya kurus, matanya apa ya bahasa kita nih, calong kalau lah. Nah apa artinya nah? Kurang luring, kurang makan, tak aur-aur hati. Jadi masalahnya di hati nih. Kenapa nang menimpa hatinya ini? Datang kepada Rasulullah itu bapak dah. Ulun ini wahai Rasulullah, jangan di rumah itu kada rame lagi lawan anak, lawan bini, makan kada nyaman, luring kada nyaman. Nah puja Nabi masalah ikan, ulun kagenangan pian aja. Nah, artinya awal-awal orang jatuh cinta tuh kayak tuh kata kau menguasai diri lagi. Berataan sahabat cinta. Cuma ini salah satu contoh, cuma ini bagus pelajaran. Sahabat hari ini hendak maniati Nabi aja, hendak bertamu Nabi aja. Punya kepuasan itu adalah ketika memandang Rasulullah.
mendangarakan Rasulullah bepandir. Nah lalu bepadah tadi tah lawan Nabi tah mengungkapkan ini barataan sahabat-sahabat mengaku cinta, bahkan memang diwajibkan mencintai Nabi lebih daripada mencintai diri sendiri. Nah, lalu diantaranya adalah diantara pembicaraan yang panjang antara Nabi dengan sahabat itu tadi. Nabi menawari. Ujar Nabi, ikam hendak napana. Aku mendoakan kepada Allah. Napana ikam hendak. Cuma Nabi ini jaga duitnya, barangnya kan ada juga. Cuma mendoakan aja. Bila Nabi mendoakan, tapi ini dikabulkan Allah, diberi Allah Ta'ala. Napa jawaban orang ini? Jaka bahasa kita tuh, ulun udah hendak napa apa lagi, wahai Rasulullah. Ulun kan hendak napa apa lagi. Napa lagi nang cinta? Sudah berisian iman, sudah berisian Islam, jadi sahabat Rasulullah. Dan tahu aja sudah dunia kan sudah artinya apa-apa. Anda itu orang-orang nang cinta, orang nang beriman gitu tah dunia tuh kata kepingin. Mendengar jaka kayak kita tadi tah. Belaluan kagenangan motor, gelang, HP hanyar. Saya udah motor nang hanyar, lain perhatian lawan sahabat Nabi. Kada kepingin nang kayak itu. Ini penting juga kita kata itu kayak itu Nabi, kayak itu sahabat. Nabi kan ditawari. Waktu di Makkah aja Nabi aku sekali ditawari oleh Allah Ta'ala supaya gunung Bakha ngarannya di Makkah itu menjadi emas, aku tolak. Sekarang ketika aku sudah di Madinah pun aku ditawari pulang oleh Allah kalau hendak gunung Uhud itu dirubah Allah jadi emas desan Nabi. Kata aja Nabi aku tolak juga. Jaka kita ini balang bika gini tawari Allah Ta'ala hakun. Yang lain lelah. Jadi di sini nang maulah kita jauh daripada Nabi dan sahabat-sahabat tuh itu karena hati kita tuh masih banyak cenderung kepada dunia. Cuma menyekawan kayak itu juga tadi tuh alhamdulillah berarti sudah mendekati. Nang jelas kayak itu aja semakin meningkat iman seseorang, kecintaannya kepada dunia semakin berkurang. Kecenderungannya kepada akhirat itu lebih besar. Itu tanda bahwa hati itu mulai masuk ilmu yang bermanfaat, cahaya makin terang di hati. Kan rejeki ini sudah dijamin aja, rejeki dijamin. Kalau sudah lah artinya kita tuh selama hidup pemakan toh cukup aja sudah, itu aja sudah lah. Tetapi kemudian kita ketika nafsu kita hendak macam-macam, jadi di situ itu menunjukkan kekurangan iman kita aja lagi. Semakin sempurna iman, itu semakin kada kepingin lagi lawan dunia. Karena harta itu adalah sebenarnya ujian yang berat. Harta itu adalah ujian yang berat. Tanggung jawabnya terlalu besar. Jadi semakin banyak harta, semakin berat tanggung jawabnya di akhirat. Jadi siapa yang hendak banyak tanggung jawab, amun memandang ke tanggung jawab di akhirat. Tetapi bila orang masih dunia, kita lagi bila makin banyak berduit, makin nyaman hidup. Banyak kehendak dilaksanakan sekadar dunia aja pandangan. Tapi kalau sudah sampai ke akhirat, seluruh permasalahan hidup kita itu akan ditanya, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah dengan satu pertanyaan, kecuali urusan harta dengan dua pertanyaan. Jadi apa-apakah gawian kita berataan di dunia ini ditakoni berataan, tetapi dengan satu pertanyaan aja. Kecuali harta itu akan ditanya dengan dua pertanyaan. Jadi artinya dua kali lipat nang lain ya. Dari mana mendapatkan, kemana menggunakan. Akunlah kita bisa banyak-banyaknya besian. Tunggal rupiahan barunya ditakuni dari mana ini ke mana. Harus pas makalahan bilanya ada yang luput siksa menghadang tuh. Kawalah kita mempertanggungjawabkan seluruh harta namanya ini pas sudah menurut hukum pian ulun mendapatkan ini pas sudah ulun gunakan sesuai lawan perintah pian. Barataan kayak itu. Itu nang Nabi menolak tadi kata aku kada hendak ditawari gunung emas, aku nang penting asal bilanya makan ya Nabi sehari lalu aku syukur, bilanya aku lapar sehari aku ingat lawan orang-orang fakir miskin. Kayak itu kata-kata Nabi itu. Jadi kita masuk ini tadi sahabat ini tadi naik hendak napa ya Nabi. Ulun kada hendak napa apa lagi, ulun merasa untung benar sudah sugih hati. Dahulu ulun kafir jahiliyah dengan kedatangan dia lalu ulun sudah masuk Islam. Napa lagi nang ulun kahendak? Kada aja Nabi pinta nah napa naik hendak. Aku tampulo nya Nabi ini kan
terkesan lawan orang nang sampai kayak itu cinta lawan cinta. Nah lalu kata-kata orang itu, amun kayak itu wahai Rasulullah ulun minta sebutingin jodohana. Doakan supaya ulun ini tak kumpul lawan pian sampai ke surga. Itu aja. Mulai di dunia sudah tak kumpul, tapi kata kalau tak pisah lawan Nabi, jangan sampai ini kita di dunia aja, karena di akhirat tak pisah. Dan doakan ulun supaya tak kumpul lawan pian ke surga. Jadi kita kada berpisah lagi di dunia tak kumpul pian, karena di akhirat tak kumpul pian juga. Nah lalu didoakan Nabi. Tetapi ada pesan Nabi. Nah ujar Nabi, a'inni ala nafsika, a'inni ala nafsika bikasratis sujud. A'inni ala nafsika bikasratis sujud. Bahasa kita napa? Rajin-rajin sambayang. Rajin-rajin sambayang kayak itu aja kan. Jangan pangoler sambayang. Nah kayak ini. Jadi tadi itu napa tak mahabbah tadi penting kan. Cuma kada bujur mahabbah itu sekadar mahabbah. Harus orang nang cinta kepada seseorang itu diantaranya mesti mengikuti napa nang dikatujui oleh nang dicintainya tadi. Ada seseorang lelaki yang misalnya jelaskan cinta kepada seorang bibiniannya, saya katanya lelaki yang jawab. Lalu pada dibawainya anggaplah ke warung, warung ama misalnya. Di warung apa kabarang makan minuman es, nah minuman es. Napa ngarannya pop es barang ham. Inya biasanya nang lalakiannya katuju bener rasa coklat biasanya. Tapi nang bibiniannya pindah aja nang bibinian. Aku katuju strawberry ujar nang bibinian. Jadi nang ngaran cinta tadi mamasan. Bu ujar rasa strawberry 2 ujar kayak gitu. Kenapa makanya anu juga hendak strawberry juga kayak itulah katanya cinta tadi hendak berusaha juga untuk menyukai apa yang dicintai oleh kekasihnya tadi. Anu wala pamulaan mungkin kada tapi nyaman, tapi terus dibiasakan akhirnya terbiasa. Sekalinya nyaman rasa strawberry tadilah. Jadi anak gitu tak, aku jadi anak itu ada menyukai satu makanan tentang asalnya aku kan katuju, tapi ketika aku melihat Rasulullah katuju lalu aku paksa sampai aku sesuai ini luar katujunya makan itu karena kecintaanku kepada Rasulullah. Kan jadi rame jadi nabi kita katuju benar tadi sambayang lalu ini hobinya kekasihku menghadap kekasihku Allah Ta'ala ansallu kama ra'aitumuni usalli ujar Nabi sembahyanglah sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Jadi sahabat-sahabat kayak itu dan kayaknya orang-orang yang cinta kepada Allah kayak itu juga sembahyang itu rame hobi ternyata karena memang gawian Nabi kayak itu. Maka bila kita sudah nanya kita kerjakan. Nah walaupun kayaknya seluruh amal-amal yang lain kalau sebujurnya kan kalau inilah kita berikan kepada pelajaran berurutan. Pelajaran kita kalau kita urutakan tuh mulai nang jin ibrit tadi tah. Ini gambaran ulang daripada orang nang kada hakun menggunakan awaknya di jalan Allah. Ulang dah. Jadi kalau nang menggunakan awak tadi nang kayak Siti Masitah tadi tah nang sampai mati itu mengorbankan ada ini malah berat untuk melaksanakan suruhan Allah. Lebih ketujuh ini menurutakan setan dengan nafsu. Kayak itu akibatnya. Meninggalkan sembahyang. Karena setiap orang meninggalkan sembahyang maka seluruh perintah agama itu akan ditinggalkan. Nah, seluruh perintah agama yang lain akan ditinggalkan. Kada ada orang kada sembahyang tapi rajin puasa, rajin berzakat, ada berhaji 2 kali setahun, ada. Karena ujar Nabi as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang itu tiang agama, barang siapa mendirikan, maka dia akan mendirikan seluruh agama. Tetapi barang siapa meninggalkan, dia akan meruntuhkan seluruh agama. Jadi artinya seharusnya agama kita ini dimulai di mana di tiangnya ini, karena bila tiang berdiri, nang lain tak umpat, kena Quran rajin baca, burdah tak baca, dalail gitu juga apa ngarnya macam-macam wiritan cuma harus dibujurakan dulu sembahyang kita.
Dan mulai tadi dimulai dengan jangan merasa berat. Satu dulu tak. Ingat ini adalah gawian kekasih kita. Lalu timbulakan semangat. Nah, kainan yang kedua tadi yang di dalam Al-Qur'an tadi inna wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Bukan sekadar menghadap awak saja lawan kekasih, tetapi lawan hati nang ianya dipandang Allah saja. Dan bila sudah sampai ke situ selesai, sudah pembicaraan kita selesai. Insya Allah merasakan nikmat, merasakan rami sembahyang kita. Karena kita sedang menghadap Allah. Menghadap kekasih kita dengan cara nang dilakukan, artinya meniru cara nang dilakukan oleh kekasih kita juga. Seakan-akan kelihatan Nabi kayak ini hanya kita mengiringi, Nabi berdiri pulang hanya kita mengiringi menghadap Allah. Jadi model kayak jaka betampat tuh kita di muka kita tuh ada imam kita Rasulullah itu, karena seluruh pekerjaan sembahyang itu sudah dikerjakan oleh Nabi. Jadi ketika kita takbir kita baca Allahu Akbar, sahabat-sahabat tuh jangankan apa ngarannya kisah sambahyang adalah mulai bang aja tuh sudah hati tuh ke Rasulullah aja sudah ingat, mendengar Bilal aja ada dulu rasanya karena ulama ngisah mendengar Bilal bang aja tuh sudah kuriakan kaganangan ya Rasulullah kaingatan hanya karena bilanya Bilal bang itu tulakan ke masjid sambahyang lawan Rasulullah itu karena kecintaan lawan Rasulullah. Sampai Sayyidina Bilal itu kada lawas, imbah sudah wafat Rasulullah itu pindah. Kada tahan lagi berdiam karena bilang jakano awur berurai air mata aja di Madinah hingga keganaan Rasulullah aja itu kada sidin talalu lembut hati Sayyidina Bilal. Jadi itu nengaran orang hirang tapi hatinya putih. Putih salju. Pindah Sayyidina Bilal bahwa wafat Rasulullah beberapa bulan pindah, ada tahan lagi berdiam di Madinah. Dan pindahnya ke mana? Jauh benar, pindahnya ke Syria. Nah, ke daerah sekitar Damaskus apa ya? Di Syria, ya ngarannya di Syria. Syria itu negeri Syam. Berdiam di situ awet. Ah, jadi babinenya yang sudah ke Syria tapi hanya babinnya. Beberapa bulan kemudian di Syria itu bangun tengah malam dibangun maka menangis. Kalau nang bini ini melihat laki menangis nih bertakon ada apa? Maka pian menangis kenapa? Ujar Sayyidina Bilal, aku tak mimpi bertemu Rasulullah. Ujar Rasulullah, wahai Bilal, kada dendaman kah ikam lawan aku? Ya kapang dijarahi kuburku. Oh, kayak apa rasanya kan? Orang lawan Nabi kayak itu tuh, orang-orang nang cinta atau mimpinya aja tuh sudah nangis dari Nabi Latih. Artinya apa? Bukan kada cinta menjauh lawan kubur Rasulullah tuh kada supaya hati jangan talalu kegenangan. Itu marganya sekalinya Nabi emangnya langsung bebai tuntung besubuh beisukan itu langsung ke Madinah. Jauh benar tuh. Apakah perjalanannya ontak atau kuda? Nah, banyak sampai ke Madinah, ya nang kada tahan. Jadi itu dimaklumi aja bila ada orang-orang sahabat-sahabat tuhnya sebagian tahan sahabat tuh kuat hati itu menjaga jarak kurang lebih sadapak daripada kubur Nabi mengucap salam. Di situ hanya duduk, di situ hanya bacaan macam-macam, hanya berdoa. Ada Sayyidina Bilal itu dan beberapa orang sahabat nang lain nang hatinya talalu lembut itu kada tahan. Maragap lawan batu nisan dicium menangis gitu. Dan itu termasuk Sayyidina Bilal. Cuma orang-orang bahari dilihatkan aja maklum aja, bukan ada menyalahkan lawan Sayyidina Bilal, sudah maklum aja paham aja ini orang talalu hatinya talalu lembut kayak itu. Nah, tak ada kawam mengendalikan emosi. Adapun yang lain, nang ulama-ulama besar seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar tuh tahan biasa aja kayak itu, di hati aja beratan cinta aja. Nah, cuma orang wayah ini aja kalau kayak itu di pedahon syirik ya kalau lah ada bahari kata kayak orang maklum aja makanya kada denang memadahkan Sayyidina Bilal syirik karena sebahagian sahabat memang kayak itu, diantaranya selain Sayyidina Bilal itu ada Abu Ayyub Al Ansari itu yang pertama-tama kayak itu juga itu akun belupuk di kubur Nabi menangis. Biasa aja tuh kada apa-apa kalau itu tamnya hati kada tahan. Yang penting kada memadahkan bahwa iya Nabi Muhammad, iya Tuhan, ada dakala sudah Muhammadur Rasulullah bang bacaannya. Nah itu karena kecintaan bener aja lawan Nabi tadi, jadi kada bapak mancium batu nisan menangis gitu.
Nah, bahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada waktu itu di sini jadi khalifah. Sayyidina nang mendatangi Sayyidina Bilal nih. Di kuburan Rasulullah tadi didatangi oleh Sayyidina bukan kada managur kalakuan kada, tetapi pandir nang lain wahai Bilal. Alhamdulillah ikam datang. Kami hamba pulang mendengar ikam bang jaga itu dah. Hakunlah ayo azan nih kam. Maaf wahai khalifah jeung Sayyidina Bilal. Ulun kada tahan lagi, ulun sing aja jadi bajauh ulun kada hendak jadi tukang bang lagi. Kenapa aja Sayyidina Abu Bakar? Karena biasa apabila ulun tuntung bang, ulun itu mendatangi pintu Rasulullah, lalu ulun katok as-salah ya Rasulullah as-salah, dan lalu Nabi keluar. Ada ini ulun mesti tuntung bang, mesti kagenangan ini aja, kada denang dikatok-katok lagi, enak. Maulah ulun kada tahan lagi hati lagi. Jadi minta maaf benar, ulun kada usah lagi disuruh bang. Jadi Sayyidina Bilal. Kada lawas datang Sayyidina Umar. Nah, aja Sayyidina Umar wahai Bilal. Kami dan depan benar nah dengar ikam bang, ayo bang. Maaf benar wahai Sayyidina Umar. Tadi khalifah gin meminta ulun kada mahapone. Jadi maaf. Artinya makin nyabian nih belum lagi wakil khalifah aja nyarna. Nah, jadi kada dikarasi dia sudah Sayyidina Umar nih kata. Tahu-tahu datang dua orang cucu Rasulullah. Siapa? Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan umurnya 8 tahun. Sayyidina Husain umurnya berapa? 7 tahun. Karena selisihnya 1 tahun aja, nang berdua bading. Nah, jadi nang saikong 8 tahun, nang saikong 7 tahun. Langsung mamingkuti kedua tangan sebelah menyubelah nih. Wahai paman Bilal, makasih pian bang, kami hendak mendengar pulang. Diragok oleh Sayyidina Bilal aja dicium, nangis. Kenapa maka menangis? Karena tercium bau Rasulullah. Di awak Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, bau Rasulullah. Bang paman lah, kami hendak mendengar pian pulang lawas kada. Ujar Sayyidina Bilal itu apa? Sayyidina Abu Bakar minta kada ku tarima. Sayyidina Umar minta aku tolak. Cuma ikam baduannya aku kada purun. Nang badua ini buah hatinya Rasulullah. Gitu. Lalu naiklah Sayyidina Bilal ke tempat biasa Sayyidina Bang. Lalu naik, lalu bang kayak biasa, kayak bahari, kayak di zaman Rasulullah beberapa waktu nang lalu. Dengar Allahu Akbar. Itu takajub berataan orang Madinah tah. Berataan bukahan pada rumah. Sampai ada yang ucap itu Rasulullah hidup pulang wah, Rasulullah hidup. Itu jadi mendengar bang itu aja tuh sudah mengingatkan lawan Rasulullah. Allahu Akbar 2 kali itu habis orang di pasar. Saya kok nggak ada lagi nang manukar meninggalkan, nang berdagang meninggalkan pasar. Asyhadu an la ilaha illallah itu nang di rumah turunan. Asyhadu an la ilaha illallah itu bibinian bujang tingitan bahari kada bisa keluar rumah ya keluar. Ketika sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ada tahan lagi nangis. Turun Sayyidina Bilal. Kata kau menuntung akan ujar nang marawiyakan hadis ini, meriwayatkan hadis ini. Kada pernah kota Madinah itu sendu sayu seperti wafatnya Rasulullah kecuali pada hari azannya Sayyidina Bilal. Barataan. Napa artinya tadi? Cinta lawan Rasulullah. Jadi mendengar bang aja tuh sudah mengingatkan lawan Rasulullah. Sambayang bang mengingatkan lawan Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Ini gawian hobinya kekasih kita Rasulullah. Nah bila kita paham kayak itu tadi insya Allah kan kita dilatih, dipaksa supaya sambayang itu jadi nikmat, supaya sambayang itu jadi ringan. Jangan sampai antara kita lawan sambayang ini apa ngarannya tadi? Ya model rutinitas benar aja itu asal digawi awaknya benar aja. Sambayang tetap digawi cuma kosong. Jadi kata-kata lah di akhir zaman, atau kalau di akhir zaman memang kayak itulah, cuma kada barataan maksudnya. Di akhir zaman itu di antara cirinya ujar Nabi ummi tatis shalah
waktu bilatir rasyad. Dimatikan sembahyang di akhir zaman itu dan diterima sogok menyogok tapal suap biar guru masjid. Itu zaman akhir zaman itu kayak. Nah, kata-kata umitatis shalah lah dimatikan sembahyang itu bukan ditinggalkan sembahyang enggak, tetapi arti dimatikan. Apa arti dimatikan? Dimatikan tuh awaknya ada aja, rohnya kada ada lagi. Itu arti mati. Amun ditinggalkan tuh awaknya kada ada, rohnya makinnya kada ada tiga. Artinya gawian sembahyangnya masih ada, tetapi isinya kosong. Arti kosong tuh ada lagi mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah, tujuan mutaba'ah tadi hadir hati lawan Allah. Ada lagi nang penting asal digawi aja. Ambil aja salama kayak itu tadi nang pertama, terus kita akan kulir sabujurnya sembahyang untuk asal muyak kayak ini aja. Apalagi mukananya 2 bulan kada betapa sajadahnya, 2 tahun kada betapa semuanya. Kulir bener sembahyang. Ambil putih ininya abu-abu sahilalat. Nah, lain kada tahu amunnya nang amunnya kita tadi naga kayak itu tadi itu akan menjadikan kita makin parak aja. Sabujuran itu asal kita bujur itu menyebabkan kita makin parak lawan Allah, makin parak lawan Rasulullah. Sembahyang nang 5 waktu tadi aja dah. Itu menyebabkan tidak ada satupun ibadah itu nang lebih mendekatkan kepada Allah itu daripada sembahyang. Paling cepat. Nang diparduakan Allah ini maksudnya di antara nang pardu. Kan jadi kita maksudnya ini jangan dimatikan sembahyangnya dihidupkan. Rohnya, nah awaknya rohnya. Isinya nang intisarnya apa tadi? Cinta. Gawian kakasih kita karena tambahi pulang nang lain-lain. Makanya ini kan mulai kekanakan kita nih dilatih kekanakan, dibiasakan walaupun ya kan ada apa kekanakan tadi anunya aja dulu, awaknya aja dulu. Cuma bila nang sudah Tuhan ini jangan awaknya lagi lawan roh-rohnya nang iya kita. Nah, ada kekanakan tadi dilatih biar kita paksa dulunya, makanya jualan tadi nang ngaran berat tuh ayo lagi kekanakan. Namun nang sudah mukalaf tadi tak jangan lagi berat sembahyang jadi rame, jadi hobi sembahyang. Menghadap Allah, menghadap hanya nama aur-aur benarnya dunia kalau mau aur-aur sampai yang tinggal tapi kirakan nang berdagang tapi kirakan dagangan, nang bahuma tapi kirakan bahumaan, nang apa lagi macam-macam jadi makanya coba jangan tapi dipikirkan tadi kirim ke akhirat dahulu tadi banyak ya tapi kirakan lagi sudah ada di situ jadi nang dipikirkan nang di akhirat saja. Ini sembahyang ini nih. Di akhir zaman saling banyakkan orang sudah meninggalkan sembahyang. Banyak benar orang meninggalkan sembahyang. Maka terus menerus ini lah dipukuli, ubulik pulang. Kadinya nyaman. Kata kau istirahat di dalam kubur tak? Sampai hari kiamat kada tahu kayaknya hari kiamat kayak apakah pulang pula di padang mahsyar kayak apakah kayaknya di dalam neraka. Masalah kaum di sakar kalau lam nakum minal musallin. Napa ikam ni maka masuk ke dalam neraka sakar ya ada tadi dalam Quran. Napa maka masuk ke dalam neraka sakar kami kada sembahyang. Lam nakum minal musallin dia tadi tah orang Islam. Maka masuk di neraka sakar. Neraka sakar ni kesan orang kafir. Di sini orang nang kekal aja di sini. Ikam ni lain orang kafir. Napa maka tak kasih ni juga. Masalah kaum bil sakar biar malaikatnya kalau lam naku minal musallin kami memang Islam KTP-nya tapi kada sembahyang banyak orang Islam yang kada sembahyang sama sekali pray sama sekali sembahyang jangan bisa Fatihah kada hafal bodoh kada bisa ngarannya masuk ke dalam sakar berarti apa nah kekal di dalam neraka. Berarti apa nah? Sebelum mati imannya dicabut sudah. Dunia mau pintar benar, mencari dunia pintar benar. Sambayang tak tinggal. Ada artinya. Isian dunia seisinya tuh nggak ada sambayang, nggak ada artinya. Hanya kita yang pertama keluarga. Oh ampusakom wa ahlikom. Ya Allah muru apa? Wa'mur ahlaka. Nah, kayak
Wa'mur ahlaka bis shalah. Suruh keluarga engkau sembahyang. Supaya kita nih perhatian supaya sarumahan. Supaya sarumahan sembahyang. Kadang saurangan aja, kadang yang kita di sini aja. Kalau kebetulan hari ini hampir saurangan, nah ada sekeluargaan di rumah laki, bini, ada di rumah anak, cucu, ngantok, siapapun pembantu ada di rumah. Itu perintah Allah. Wa'mur ahlaka bis shalah. Suruh sarumahan sembahyang. Jangan bertinggalan. Wastabir 'alaiha, sabarlah melaksanakan sembahyang itu, sabar menyuruh keluarga sembahyang, sabar memperhatikan sembahyang. Sampai bertahan tadi menjadi orang yang rajin sembahyang, orang bersama sembahyang sudah itu. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Masalah rezeki gampang sekalinya sudah, belum mengamalkan yang lain-lain, hanya sembahyang aja rutin sarumahan sudah rezeki ditumpah oleh Allah. Jadi sekalinya malah dunia datang ada yang ini nang awar menyasah dunia, tadi itu tinggalkan sembahyang, tidak ada mau nyaman hidup. Jadi sembahyang rutin itu rezeki sabujurnya itu, makanya direitakan itu la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Pulang kena di akhirat itu nyaman bener, makin nyai lagi surga. Jangan sampai kasih sayang kita lawan anak membiarkan dia meninggalkan sembahyang. Maras. Tuhan sudah menyuruh. Amunnya orang cinta, orang bujur cinta lawan Allah, lawan Rasulullah lebih daripada diri sendiri, lebih daripada anak, bini, laki. Itu mesti keras di dalam urusan sembahyang. Bilanya 7 tahun, buat penggunakan. Bawa kalau perlu dikilik dulu ke Banyuman, suruh bakame, besuhyakan, suruh wudu. Amparakan sajadahnya, tapi santakakan kupiahnya, ngelalakian, santakakan warnanya, ayo nak sembahyang. Itu makalah hendak ada orang nang bujur orang sayang lawan Allah lawan Rasulullah itu melihat bersubuh seorang bersubuh tapi anak diselimuti. Ada itu kan dicinta lawan Allah. Itu lebih cinta kepada anak daripada kepada Allah dan Rasulnya. Ada bujur iman kita. Kalau orang memang sayang lawan anak tuh sayang, tetapi tadi syaratnya kita harus lebih sayang lawan Allah lawan Rasulullah. Kan orang beriman. Makanya ketika ada pertentangan, Allah menghendaki kayak ini, anak kita menghendaki kayak ini. Itu di situ ujian cinta, kita lebih cinta kepada Allah kah, lebih cinta kepada anak kah, atau lawan bini kah, atau lawan laki kah? Nah, di situ ketahuan tuh apabila lawan anak tadi malah ditampok murid anaknya kada bersubuh. Apalagi sudah 10 tahun ke atas makin nyata. Jadi ujar Nabi itulah. Ini andai-andai aja Bang, cuma jauh benar kada ada harapan. Seandainya Siti Fatimah mencuri, nih saya aku potong tangannya. Itu apa artinya tuh? Artinya aku lebih cinta kepada Allah daripada kepada anak. Kayak itu kalau sampai ini melanggar hukum Allah, aku kada peduli walau ini buah hatiku, paling kucintai daripada seluruh anak-anakku. Kan kayak itu toh. Jadi itu pelajaran aja kita Siti Fatimah kita mungkin mencuntan jauh benar, malah sidin hapon habis harta kita bersedekah. Cuma ini pelajaran kita kayak itu arti cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Nah, jadi tadi kena puasa dilatih juga. Tapi bila sudah 7 tahun cuma dimulai lawan sembahyang nah. Banyak benar nang tak tinggalkan sembahyang kakanakan. Maka bilanya sudah kakanakan SD ini kada sembahyang, ke SMP SMA makin ngalih. Hanya karena kita kada tahu kisah pendidikan Islam nih, kada belajar kayak apa garang cara Nabi mendidik, kayak apa sahabat-sahabat mendidik anak, itu karena kita pelajarannya hilang. Jadi makanya jual sadang sudah kada kawal lagi aturan kita SD nah, namun kada mulai dimasuki sudah zamannya sudah pondok itu mulai halus ini. Nya amunnya sudah nang kayak dahulu itu tamat SD hanya ke pondok tuh ngalih benar. Karena sampai apalagi nang madang SMA hanya masuk pondok ngalih benar sudah. Kejauhan membudikan pengalah. Itu makanya ulun mencoba nang mulai SD mulai tika nah sudah dibujurakan gitu. Walaupun kena mungkin akan datang kalau sudah mamanya ini nang kita di majelis kita yang membujurakan dah. Di mana-mana ke sekolah anak kita diperhatikan. Amun kita hendak baik pulang lah, anak gen rusak tadi ya pembujurakan. Ambilnya sudah terbiasa baik insyaallah tadi kan
Dua buting aja akibatnya telah nang utama pertama tadi telah paman aqamaha faqad aqamatin. Karena seluruh agama artinya seluruh kebaikan digawinya. Nah akan datang bilanya rutin sembahyangnya apalagi karena sampai mulai nang tahu intisarinya tadi mahabbah cinta lawan Allah. Ini adalah tempat bertemu dengan kekasih. Disinilah nangaran mutabaah mengikuti gawian kekasihku Rasulullah kata an baitu hadir hati tadi ingat kita berada di hadrat Allah kayak itu seterusnya tuh itu makin sudah sampai ke situ itu seluruh ibadah nang lain mengiring. Kemudian nang kedua, pulang manfaatnya sembahyang itu, yaitu akan menjauhkan daripada nang diharamakan Allah, maksiat berjauh. Jadi bahasa kita sederhananya tuh ibadat itu ditarikinya, berataan kagawe maksiat ditunjulinya berjauh. Nah, apalagi nang dicari? Inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sembahyang itu akan mencegah itu. Kan jadi rahasianya di situ aja dah. Bila sudah itu bagus. Makanya kenapa? Maka kayaknya kisah peristiwa Isra wal Mi'raj ini intisarinya nang barakat jaka kayat perjalanan tak oleh-oleh di bawah Nabi itu sembahyang 5 waktu. Padahal kawah aja Allah Ta'ala utus malaikat Jibril memandahkan perintah sembahyang Allah Nabi dia ini untuk mengingatkan kepada kita ini bukan oleh-oleh biasa. Di sini adalah kunci kebahagiaan kita dunia akhirat. Nah, tetapi tadi bilanya kada paham tadi ya nang kayak ini tadi nang kayak dikisahkan nang dilihat oleh Rasulullah. Berat benar sembahyang sampai kada tagawi. Sampai ada nang tak ucap gitu tuh aku gawi anu aku najam sembahyang aku udah kawaja udah sanggup sampai kayak itu lah. Anu kabeberatannya tuh dasar kayak itu perasaannya cuma karena jahil diturutakannya. Kok jangan benaik nyoron 5 rapun 10 rapun aku sembahyang kok ditahan aja. Ada nang kayak itu dah dan itu dasar bujuran tuh perasaannya kayak itu cuma karena jahil diturutakannya. Dasar tahan aja 20 rapun digawinya mah. Misal jaka kayak menaik nyor atau manabas tadi kan. Tahun apa-apa kah? Menyahan batu, menyahan pasir. Ini sudah sembahyang katanya kada tahu. Nah, lalu ini kita nang sudah tahu nih. Jangan lagi meninggalkan sembahyang. Bahkan tadi kalau waktunya jangan juga. Tujuh benar bakal kawinan. Bakal kawinan maghrib lawan isya dikawinakan kena jam 10 atau anak kuring. Zuhur lawan asar dikawinakan sanje. Subuh lawan duha dikawinakan. Ada ini jangan bakal kawinan sembahyang itu. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sembahyang itu ditentukan pada waktu-waktu tertentu. Jaka model kayak buka apa ngarannya open house nah, orang ada waktunya buka itu kita masukkan di situ. Nah, bahkan karena banyak lagi tuh adab-adab yang disampurna usahakan karena di awal waktu. Ya kalau berjamaah walaupun bibinian kada terlalu ditekan-tekan ada yang penting di awal waktu tadi jangan dipikirkan lagi yang lain-lain lepas dahulu ini menghadap Allah kekasihku mengikuti Rasulullah kekasihku kakak itu aja di hati kita dah. Hanya kawak ini walaupun tadi nang dibicarakannya nang wajib ya cuma kayaknya ditambahi betundaan nang sunat-sunat karena nang sunat-sunat itu untuk menambal kekurangan nang wajib-wajib kita. Sebuting lagi nang dilihat oleh Nabi nang kedua summa ata ala qaumin ala aqbalihim liqa'un wa ala adbarihim liqa'un yasrahuna kama tusrahul ibilu wal ghanam wa ya'kuluna ad-dhari'a waz-zaquma wa rabba jahannam wa hijarataha. Ada lagi satu kaum ulang dilihat oleh Nabi. Pakaiannya itu cuma nang menutup kemaluan muka dan belakangnya aja. Sedikit benar ada penutupnya. Tatutup muka lawan tatutup kubul lawan bubur ngaran kemaluan lawan luang murid. Itu aja nang tatutup. Sedikit benar bangsa nang sapu tangan dipanggil berapa kah? Nah, lalu mereka itu dihalau. Artinya ada tak nang mahalau lawan cambuk nah, di Arab. Kayak kambing ataupun sapi ataupun napa ngarannya domba atau unta. Pokoknya kayak binatang ternak. Belanya berpisah pukul orang supaya tahu terus bergabung.
Nah, lalu makanan mereka jadi persis kayak binatang. Kayak binatang tadi. Cuma tak tutup aurat, ada binatang betilanjang bulat. Cuma berbulu binatang. Nah, dan ini kata jadi itunya ditutupi lawan kain sedikit. Lalu nang disuruh makan pulang kalau binatang masih patut saja disuruh memakan rumput. Nyaman aja, adik ini manusia. Nang dimakan kada rumput pulang disuruh makan rumput gin sakit bener manusia nih. Kalau lain makanan seorang. Ada ini malah nang disuruh nang pertama ngarannya Abdari, barataan makanan orang neraka. Kayak itu aja tuh. Nang disuruh makan makanan orang neraka pertama ngarannya bari. Bari itu adalah buah nang hibak lawan duri. Buah berduri-duri, kayaknya siapa kalau mau makan disuruh mau makan itu hancur muntong. Kemudian yang kedua ngarannya buah zakum. Zakum itu rasanya itu luar pahit. Nah kayak itu aja tuh kada tahu kayak apa punya paling kada nyaman buah. Kayak itu aja bilang hancur juga muntong kada. Dan kemudian yang ketiga bara api neraka jahanam. Nang keempat batu-batu di neraka jahanam juga. Adalah nang nyaman disuruh memakan nang kayak itu tadi sakit juga nih jadi dua nih nang sakit pertama tadi nang dicatuki kepala ada ini nang disuruh memakan nang kada kawa dimakan tadi buah bari ngarnya buah zakum kemudian bara api lawan batu nang di neraka jahanam. Lalu berkata Nabi kita bertakon lawan malaikat Jibril faqala man haula ya Jibril qala haula alladzina la yu'adduna sadaqati amwalihim. Mereka itu orang nang kada bayar zakat. Orang nang kada membayar zakat hartanya. Nah, jadi kayak itu tadi disuruh memakan nang kada kau dimakan itu siksaannya. Nah, jadi hari ini kita mempelajari dua macam. Pertama tadi orang nang meninggalkan sembahyang, nang kedua orang nang meninggalkan membayar zakat nang wajib. Jadi ini peringatan juga lawan kita nah dihitung-hitung harta. Harta nang wajib zakat aja bang lainnya kayaknya betakun dah lawan nang ya guru-guru nah data ini wajib zakat kada kayaknya perdagangan ya kalau atau ada simpanan emas pengaruhnya namanya pakaian kada telah emas nang betatak nah sampai saon 2 on besian itu wajib dah belas saon 2,5 gram itu harus dikeluarkan setahun atau ini berkilo-kilo kada data dangar zakatnya. Sama aja duit kena pulang enggak nang bernilai 40-50 juta dah itu dah simpan itu tuh wajib dizakati. Walaupun panjang kayaknya pembicaraan zakat kalau jadi kata kawalun membicarakan sini walhasil tadi hati-hatilah tadi jangan sampai dan jangan diakali zakat itu jangan diakali ya itu aja pula jangan merasa berat. Makanya kita ini bukan hanya 2,5 itu tetapi 2,5 itu nang wajibnya kita ini disuruh mengirim ke akhirat sebanyak-banyaknya jadi lebih aturannya orang Islam. Tahulah mengguru kita nah ini bagi orang yang berduit bang lah pasan sidin tuh atau nasihat sidin dah dan itu tentunya digawi oleh sidin dan digawi oleh orang-orang nang maasik bujur lawan sidin nang bagus ujar guru tuh sepertiga daripada hujungan bukan daripada harta sepertiga itu daripada hujungan ya kebedagang aja bro hitung hujungan berapa sebulan berapa setahun bagi 3 ini lain zakat lain bang potong zakat sudah berapa hujungan berapa penghasilan lebih daripada anak nah lalu lebih daripada modal bagi 3 sepertiga di sini nggak tanpa makan di cukup makanan kemudian sepertiga kirim ke akhirat sepertiganya ayo anak menambahi modal jadi dan bagus benar kawa kayak itu jadi. Jadi artinya kita disuruh tadi nang lebih nang sunat tuh kita gawe nah nang jangan sampai terjadi juga pulang nang sunat digawe maka nang wajib ditinggal lah luput benar itu artinya zakat kada tak urus sedekah itu juga benar kemana-mana jatuh kalau jatuh aja zakat saja zakat itu harus berniat makalah dan ada aturannya menyerahkannya kemana kada nang sembarangan ada orang-orang tertentu nang berhak menerima zakat ya kalau kada kawade jurung kasih ini benar aja nih jatuh zakat sudah lain harus ada caranya ada niatnya khusus kemudian majurungnya kemana ada tak aku aja membuat kecelingan saban minggu sudah tuh hitung zakat lain tak
kadede cilingan itu termasuk di dalam golongan yang berhak menerima zakat. 8 golongan gak adalah di situ masuk cilingan ada, berarti kadenya itu fuqara wal masakin ya Allah wal amilina alaiha wal gharimin macam-macam tuh fisabilillah wa fisabilillah ada golongan-golongannya. Nah, amunnya kita ringkas adalah di antara nang dua macam tadi itu kembali kepada pembicaraan nang terdahulu. Cuma nang terdahulu yaitu orang-orang nang berkebun, kemudian nang kedua kisah Siti Masidah tukang sisir Firaun. Nang berkebun itu nang berganda-ganda buahnya itu adalah orang nang jujur menggunakan hartanya di jalan Allah. Nang kisah Siti Masidah itu dan keluarganya itu orang nang jujur menggunakan awaknya di jalan Allah. Nang hari ini kita pelajari kebalikannya. Ketika awaknya ini kada hendak dibawa beribadat sesuai nang disuruh Allah, itulah nang dicatuki kena kepalanya di akhirat. Ketika harta tadi kada hakun digunakan di jalan Allah, itulah tadi nang kainnya diarak kayak binatang ternak lalu disuruh makan buah zakum dan bara api neraka jahanam tadi. Jadi itu modelnya kebalikannya ini dilihatkan kayak ini orang nang masih menggunakan awak lawan harta di jalan Allah kayak ini, hasilnya orang nang kada masih. Jadi pilihannya nyaman benar sabjana kan. Mana hapunnya kita nang betanam satu mat lalu berbuah lalu boya di pak berbuah pulang atau nang kayak orang kada bayar zakat tadi tak disuruh makan nenek makan nong berduri, imbu itu disuruh makan nang luar kada nyamannya rasanya, imbu itu makan api makan batu umma kada nang nyaman. Atau nang kayak nang awak tadi digunakan di jalan Allah nih kayak Siti Masidah dan keluarganya itu kuburnya menjadi kebun surga. Adapun orang nang awaknya tadi kada akan digunakan sambayang tadi bang kapalanya dicatuke benyepas sampai pajak. Bayar pajak tabulik pulang, bayar tabulik rata langsung dijatuh pulang tanpa ditunda. Kalau istilah tangan 5 menit dulu ya kada madang 5 menit sama menit kada diadang. Bila nyata tabulik langsung ya pokok. Itu pilihannya sebujurnya nyaman bagi kita tuh kada perlu bingung. Nama aja utang bagus aja. Nah ini ada data asal bakal aja. Mesti kita memilih nang nyaman. Tinggal mudah-mudahan lagi taufik hidayah daripada Allah Taala. Ya Rabbal alamin. Ala diniyat wa ala kulli natin sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah.